Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Aru achiklo niphai 17 arni lakha 11 Langpher constituency kaparlo Uttar Phonglong Pechoi Angang Rong along Aam Aadmi Party atum mass joining lapen akangdang amei kangni pon. Labangso amei along mephu Rohit Ronghang ahin pensi mei chiri ponlo. Bangso amei along non kevangji Council along bangphu kangvai mate MAC kilik aphan Aam Aadmi Party atum kangdang amei mate kosonsi keklem kedam nangjima lapen Aam Aadmi Party atum ke-ongdung avote pen kosonsi kehaijima pu chethan chibom pon. Lapen Karbi Anglong arlo non along 26 constituency along ta Aam Aadmi Party atum election thurdun lapji pusi chesek pon. Lapen long 26 constituency along pen long 14 constituency along hai ponji pusi ningje. Ahin pen 11 nong Langpher along chepate dunji. Lapen nelitum ning kachethe do, non kevangji election 8 tarik lapen 12 tarik result arni ke nelitum result mesenji haiji pusi nelitum ning chethe. Athe kopi ponlo pote non kedamtang asorkar an ke ilitum theklong ponlo. Rat akesung chinine thangyan. Marador keso pen chenglok angton akesung saise. Lamatsi non abangke laso asorkar, non kedobom BJP asorkar, laphan ke rat atum abangke aning arlo pen khinde phak hangyanglo athak chot kali. Lasi Aam Aadmi alongsi ongdung atum non abangke jogdan nangkori dunbom, vangbom, arnivang ta joining, pini lethot ta joining, laso athe kai ta joining bom, lasi kehai angthek ke non dak dak lang dak hangyanglo. Tangte nangtum Aam Aadmi Party ahin pen nangtum long 26 constituency pen nangtum long panse pate nangji? Nelitum Aam Aadmi Party pen long 26 a constituency along ta nelitum chepate dunji aphansi non mathabom lapen non nelitum form kene lo jokbomlo, la kachepate dunji aphan, lasi tarik 23 an abangke nanglitum total result abang longlap. Tangte long 26 constituency pen nangtum long panse khaiji angring deklo? Nelitum long 26 angbong pen long 26 haidetji pu nelitum ning mathadamde, bonthoi phir sitame nelitum long 14 an abangke nelitum haiji pusi ekdom 100% guarantee neli ahin pen pilo. Disobai ASDC asai hem along ta ASDC ningkan 36 amahang kethek arni talon dun. Aru niphai 17 arni adap porphai 10 apor malom pen ASDC alama ingthur ponsi khei ajoine apran kedamtang anokbe atum aphan chikimo ponsi mei pangcheng ponlo. Bangso amei along ASDC Singhason aro meiphu Baliram Terang pensi mei chepahemphu pon. Lapen alohi pachini pon lake chunbang Budheswar Keak pensi pachini ponlo. Alohi aman pen ASDC Diphu District Committee chunbang Rakesh Teron lapen KSA Disobai aro lapen Diphu District Committee atum chetongdun pen hemprek alamthe penang an chethan pon. Lapen non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election along Congress asong pen ASDC asong isivet kedo pen BJP aphan keparemji aphan tame chesik pon do pusi than pon. Volongkom Aji pen Mukrang Terang, Karbi Anglong News. ASDC pen Congress jongsi chelangji pulote chelanglo, labang ta party lam kroidun nang. Ako jongsi ASDC pen Congress chelang thekthelo pute ASDC jongjong pen sitame nelitum abangke election sitame chepate. Lapu Langkhang along tame katalon dunsi mass joining amei sitame ingni pon. Niphai 17 arni Socheng Dhenta constituency angkang Langkhang head branch along ASDC asong arta 36 angdeng amahang kethek arni pachetong dunsi katalon pon pen ongdung armu chetong dunsi talon ponlo. Lapen labangso ahut ASDC mass joining program sitame pado pon. Mass joining amei along BJP lapen Congress atum asong pen che-osi bang 100 sose bangphu bangphi atum ASDC along chepa-okdun rinti. Lapen amei along Pondit Rongphar ahin pen mei chepahemphu pon. Socheng Dhenta constituency arlo non KAAC MAC kilik along ASDC asong pen abangphu arjapdunsi ongdung avote chepalong pen chepahai pen Socheng Dhenta constituency arlo sonsuri akesung pen pejok ponsi pu rat angno than pachini pon. Lapen non KAAC lapen kilik MAC kilik along kachetoi dun Dijendra Terang aphansi rat ahin kehang pen alangliphansi ingvai ponlo. Rongmongve pen Jonasing Tisso, Karbi. Nelitum mass joining Parkup Pahar ASDC branch along kevanji arni doji. Lasi halabangso arni sitame ongdung BJP Congress pen nangjoin dunji. Lasi labangke nelitum nomination file det pen arni. Lasi halabangso arnisi ke-ongdung manghumeme manghumeme nelitum haladak nangjoin dun. Lasi non abang mama si joining ma labang nelitum thanthelo, anta ke-ongdung ke BJP pen abangke nangraipo, lapen ASDC kachesong arat alongsi. Tangte nangli pini lo ba ASDC pen candidate kethurdunji. Laso candidate kethurdunji aphan nangli dreams aphuthak lam thanji ma? Je nangli pi apotsi Socheng Dhenta along ASDC candidate hoi arjap nangkok. Labang ke lasonlo je ASDC candidate pen abangke party pen nangvailo neli thu lake nangpidun neli che contest dunpo. Lasi neli dream pu abang kalilo lake rat a-dream pu he. Labangke la ningkan 25 ASDC arideng pen sorkar Congress CPM, Congress pen BJP arideng damjui aphi Socheng Dhenta along ilitum pulo. Tovar ave, me ave, lang ave, school ave, lapen adui ahoi border, jitu laso border abang pini arni anta pachingthurthe. Lasi ASDC kechesong apor komhek sitame Socheng Dhenta ke ale dopiklo. Halabangso ahut ke border area pulo tangte halabangso 86 aphrang ke Socheng Dhenta voter list along 500 bak si do. Ahomosti. Ta ilitum ASDC asongjapo atum kematha ajok pini Socheng Dhenta abang adui ahoi a-Karbi atum an aphan sitame Karbi Anglong chepon-et nang kematha pen kene Domlong Rongpi, Mendu Bey, la VKB under, lapen alangli pu Rongphar Sangho atum polling station Klengbe, lapen Rongtara, lahai a-polling station abangke ilitum Karbi Anglong chevan lo. Ta ASDC chesongdet pen aphi ke Congress BJP kevang ahut abangke la ASDC keklem angthun abang alanglitum klemkledetlo. Hemari Teron ahem PMAY-G ahemso patangtedet puke ahok kali pusi Gram Sevok John Ingti pen Glamklar chipipon. Kedamtang Arni phai 13 arni Hemari Teron ahem PMAY-G ahemso patangte pu aputhak penang an abirta along keklang lake ahok kali, athema Hemari Teron ahem ke kedamtang 2020 aningkan si labangso ahemso ke kepatangpon-etlo pusi Gram Sevok John Ingti pen ningjepon. Lapen ke jongsi ahokpet chiniji pulo tangte Richard Tokbi, local leader atum lapen ke neli block development staff atum aphan anta langdam tame pusi Gram Sevok John Ingti pen ningjepon. Alangtum aphan choro parpiklo. Alamthe ketumi apor news along keklang Longchap Teron arong Hemari Teron ahem PMAY-G sorkar pen kipi ahem John Ingti Gram Sevok kekim tangtedet pu labangso alamthe ke ahok kali. Pima labangso ahem ke 2020 arni pusi kapatang tang. Lapen labangso ahem tangma tangte ma non ta local leaders atum lapen MAC sir lapen aparta block staff atum ta langdam tame ahem ketang binong ma kalima. Lasi labangso kaprek kaprek atum ahem ketangte pen neliphan karbokpon thap abangke mesen kali lapen mo aphi abang lapuson keklemkledetji aphan si chiningrilo. Lapen ke komatne ahemso kepatangponpedet pen ke neliphan akoi piponpedet asonte mesenji pusi Gram Sevok John Ingti pen chiningripon. Lapen lapu Renuka Tissopi ahem contractor Sikari Terang aphanta neli Gram Sevok ahin pen thanponlo, lasi non hithi rui pen lote patangponpo pusi Sikari Terang ta ningjeponlo pusi Gram Sevok John Ingti pen thanponlo. Lapen rise ta che-enponlongpo puta Gram Sevok John Ingti pen ningjeponthu. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News. Contractor Sikari Terang alangliphan ta neli Gram Sevok hoi pen alangliphan pachinilo, non prapjin pen alangli kekimji aphan lapen alangli kachechak ateng ke labangso hopta angbong alangli la kepatangji aphansi alangli neliphan birta nangpi.